Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕмбырды равзӕрстой дыууӕ ног спикеры. Уыдон сты Дзыллӕйы иудзинады лидер Келехсаты Владимир ӕмӕ Адӕмон партийы лидер Плиты Алыксандр. Уыдонӕй уӕлдай ма снысан кодтой парти Ныхасы депутаттӕ Уалыты Ибрагим ӕмӕ Ӕлборты Аланы кандидатурӕтӕ. Фӕлӕ парламенты уӕнгтӕ фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой Келехсаты Владимир ӕмӕ Плиты Алыксандрӕн. Афтӕмӕй парламенты абоны бонмӕ снысан кодтой разамонджытӕ. Спикер ссис Тадаты Алан, йӕ хӕдивӕг та Гасситы Петр. Парламенты комитетты сӕргълӕуджыты равзардзысты дыууын ӕхсӕзӕм июны. Уӕд парламентӕн уыдзӕн радон ӕмбырд. Ног парламенты фылдӕр бынӕттӕ бацахста парти Иугонд Ирыстон, уый райста авд мандаты партион номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Афтӕ сты, партийы номӕй сӕхи чи раразмӕ кодта, уыдон. Дыккаг бынатыл ис Адӕмон парти, ӕртыккагыл та Ныхас. Афтӕ ма ног парламентмӕ бацыдысты Дзыллӕйы иудзинад ӕмӕ Коммунистон парти.